atsogoleri mwanena kuti I think kwinaku anthu observation aona ndipo mwanena kunena kuti a background ya ine ndine mphunzitsi. Ubusa is a calling. Profession yanga I am a teacher. So si apo sindingayankhe zambiri popeza awo ni maganizo abantu. Mwinaso no nthawi imene ine amandisankha adaona kuti kodi ndaphunzitsi kapena saphunzitsi. Ndimafuna ndinene kuti ku maskulu kwathu more especially kwa ku Lakeview ndi kwa Mbwatalika mukanena kuti kumakhala anazibusa certificate panopa atatilanda atatseka skulu. Koma ngati aliko mwana wa mbusa ku maskulu, it means he or she qualifies to be a teacher at our institution. Chifukwa chonena kuti aboma aja akamayendera sayendera kuti uyu ndi mwana wa mbusa kaya ndi mwana wa eda kodi koma ali ndi zomuyendereza. Ena anafotokoza kunena kuti kodi highest kapena lowest qualification ya ku secondary school ya mphunzitsi ndi chani? Ndi diploma teacher. Akakhala diploma teacher amene yoyo komano in education different disciplines panopa sitilemba kuti English chichewa kapena English BK timalemba according to the needs at that time. So that's why tikunena kuti a union president ndipo ali apa andichitira umboni kuti mpakana anafunsa kuti mpakana no 15 mapoints ana 15 akhoza ma sciences that si maskulu athu omwe aja koma tupita chisogolo. Si Mbwatalika yekha ngakhale no Lakeview nayenso anali nguluno motero. So ndikafika yapo ndayankhula kwambiri khangati zambiri za izo ndafikira ngati mphunzitsi mpaka mawa nanga anzanga ayankhula kuti chani. Panabwera pempho abusa mwina khoza kuona kuti muli panga address bwanji lonena kuti analankhula anthu awiri awo ndi awa kuti bwanji skuluzi aziyendetsa ndi anthu amene si abusa koma ali ndi ukadaulo wa maphunziro ogwira ntchito yoyendetsa sukulu ngati mene timachitira mzipatala kuti amayendetsa ndi anthu achipatala osati abusa. Mwina muthu kungochita address imeneyo ndinayankha atsogoleri kuti ubusa ndi calling. Professional ine ndine mphunzitsi komanso amene amayendesa maskulu athu they are qualified teachers onena kuti they have got my masters in education. Thank you. So I think that one is addressed kuti abusa amene amakagwira ntchito ya uphunzitsi kapena la kuti ali ndi ukadaulo wa uphunzitsiwo pamveka penepo eti zikomo kwambiri. Aja anatuluka aja abwera nde mwina timaina kuti apatse mpata kwa poti munayima kale mwachangu kwambiri akuluakulu athu afika kale mwachangu kwambiri tapereka mfunso lanulo. Azo kwambiri ine ndine waziri ndichokera ku Nchewu komanso ndine mphunzitsi. Okay. Ndikuti tikayang'ana malekodzi amene atipatsa makamaka atsamba 138 ndi 139 kumbali ya maripoti yawo akusonyeza nkalione kuti sukulu zathu sizikuyenda bwino makamaka ya primary imene ili patsamba 138 komanso ndi MCE makamaka ripoti lawo chifukwa zikuoneka kuti no kumbali ya primary kuyamba 22 ana okwana 19 analephera. Okay, mutangopita mwachindunji. Okay, ndino timafuna ndingoona kuti no skulu makamaka ya secondary ili pa chiopsezo. Okay. Chifukwa ikuona kuti no nambala ya ana amene akumalephera ikunka ikwerera yachokera pa 13 mpaka panopa ili pa 36. 13, 22, 21, 2023 pamene 2024 36 tikudziwa kuti 2025 kuti sakwana 40. Okay. Ziko kwambiri imene ndi nkhawa chabwino mwaiva abusa yamalizani. Ndimafuna ndi onjezere pafunso pena nafunsawo limene abusa akuoneka kuti aliyankha limene limapempha kuti amene aziphunzitsa
kapena amene azigwira ntchito yakhale ma professionals amene mwina nyumba ino ikhoza kukhala ndi mphamvu zowatsutsa kuti izi si zimene tikufuna, pamene mphamvu zimenezo zikhoza kukhala zovuta akakhala ngati azibusawa, chifukwa awawa akhala full time employees a conference. Chinthu china ndimafuna ndidziwe mapulani amene education ali nawo pambali pa Mbwadalika ndi Lakeview amene masukulu akalekale tinamba wava kalekale. Palibenso mapulani ena okhala masukulu ena maboma mwinamu tidzingova bezo mwezi chifukwa Okay. Yeah, asiyena amalize. Abusa ananena kuti delegate aliyense ali ndi ufulu komanso mphamvu zoti alankhule pa nthawi yake. ya ndimangodera nkhawa kuti mmene tikuchita ndi masukulu winamu titakhalanso ndi mwayi otsegula masukulu ena zikhoza zotochitira ubwino. Chomalizira ndimamvetsera munomo kuti mbiri imene ikukambidwa ya masukulu athu si yabwino. Pali deliberate means yanji imene ngati education ayiyika kuti mbiri imeneyo isitidwe. Chabwino. Timalizire pene pa abusa. Nkhawa zimene apereka mwina mkhozongo chita address. tithokoze chifukwa cha nkhawa imene no wina aliyense ngati kholo amakhana kapena gogo amakhana. Pempho langa ndonena kuti tatiye ndipitemo masukulu mwathumo tikayenderemo tikaone meneno zasinthira panopo. Ena ananena kuti takamba kwambiri za ku Mbwadalika. Mafacilities amene wena abwera ku Mbwadalika ku Lakeview ko analiko nyumba zaphunzitsi ziliko ambiri ayiwo amagona mu campus. Inspection usiku mamawa yama studies sivuta chifukwa staff yambiri ili within reach. So kwa Mbwadalika ndi imene tanena kuti kunatayilidwa kwambiri aphunzitsi ambiri they were commuters. Chifukwa tinakamba kwambiri zimenezo. Ine ndimanena kuti chifukwa chonena kuti ambiri aife tili ndi history kapena no upangiri kapena zokuti akuti pamalopo tisanafikepo tizingokamba kuti akuti. Pempho langa ndolena kuti amene tili kuno tikamachoka kuti ndili nkucha mawa ngati tikugwisa ntchito transport yathu timeko pa Mbwadalikapo tionepo timahostelo tiwiri timeneno atimangirako tionekako nkhasako kusiyana ndi bolani. Tikadali ndi kuti hostelo ili chakumanda ayi dasamuka ina ndithu madzi ali momwemo magesi ali momwemo kwa anyamata ndi kwa atsikana komwe. Mudati muyendeko ma classroom amaonetsa aja of course aja ndi ma laboratories komano tili mukalikiliki onena kuti apa tiyambe kuumba njerwa then kena kano tipite motero. Mukaona malizatsi amene atuluka pano muona kunena kuti no Mbwadalika yakhozesa 98%. Kodi mayeso anja jatuluka dzanapo ndiye kuti mukulondola 83% ku Lakeview. Ndiye ndikuuze ni chimene chimachitika. Tithokoze aboma, ndikuthokoza aboma chifukwa panopa tapanga nawo ubale kwambiri. Panopa aboma ayika kajaka sikana pange kumakamba kugwira ntchito. Ngati mwana wachimwina akusukulu kwinaku kuti mumulole zikhala zovuta chifukwa ali ndi code kapena index. Chimodzimodzinso mphunzitsi akakhala kuti wapalamula kandi kubomapo kandi ndi ku private ndipo vutanso kuti akalembedwe ntchito kwina. Nde kwathuku timalandira ana amene no kumene akuchokera ndikonena kuti ndi bana ndionena kuti adakhozokera ndeja